Рахазва Махачкъала. Пакаман хийирар, юлдашар. Лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Играми аялар, гила чна «Катран шараг» тӀвар алай программа башламишзава. Азиз дустар, ажеб фад акъатначни каникулар, лугьузва саки вири аялри. ГьикӀ лугьудач кьван, гьакъикъатдани гьакӀ тирла. И кардин себебни каникулрин вири йикъар чӀехи пай аялри менфятлудаказ акъудун я. Гьавиляй абуруз а вахт гьикӀ акъатнатӀани чирни жезвач. Куь ял ядай йикъар икӀ менфятлудаказ кьиле тухун патал, балаяр, республикадин культурадин министерстводи каникулрин йикъара тухудай серенжемрин программани тайинарна. Месела, 23 лагьай мартдилай 2 лагьай апрелдалди ктабрин гьафте кьиле физва. Вири каникулрин йикъара меркездин, гьакӀ маса шегьеррин сегьнейрал жуьреба-жуьре тамашаяр къалурзава. Школайриз хъфейла, аялриз ял ядай йикъара чпиз акур-такурди, са гафуналди, чпин гьиссерикай сада-садаз ахъайдай мумкинвал жеда. ГъвечӀи дустар, къадим Дербентдиз цавун кӀаник квай музей лугьузва. Шегьердин лап чӀехи имаратрикай сад Нарин къеле я. Ам вичихъ еке тарих авай, шегьер къецепатан душманривай хуьзвай зурба мягькем къеле я. Къеледин цларин яцӀувал 3 метрдив агакьзава, чебни дагъдилай дуьз гьуьлел кьван тухванва. 18 лагьай асирдин кьвед лагьай паюна Фатали ханди эцигай хандин кӀвалер къеледин архитектурадин комплексрин чӀехибурукай сад я. Къеледин кьиблепатан пипӀе чилин кӀаник къванцин шешел тӀвар ганвай са чка эцигнава. Лугьунрай, ина ханди есирар кьазвай. И дустагъханадин яргъивал 6, гьяркьуьвал 4 ва кьакьанвални 8 метр тир. Дустагъдин къава тӀеквен тунвай, ина есирда кьунвайбуруз яд ва тӀуьн вегьезвай. Къеледа гьакӀ яд хуьдай гьавизар, чуьхуьн агардай гьамамар авай. Гьелбетда, яргъал вахтари къеледа авай имаратар чукӀурна, пис гьалдиз гъанва. Амма республикадин ва шегьердин руководстводи абур туькӀуьр хъувунин кӀвалахар кьиле тухвана, ина музей ачухна, туризмдин центрдиз элкъуьрнава. Гила иниз неинки чи уьлкведай, гьакӀ къецепатан уьлквейрайни вишералди туристар къвезва. Къеле, адан эцигунар, имаратар акур абур тарихдин, девирдин лап дегьне къатариз гьахьзава, руьгь гьиссерив ацӀузва. Программадин и чин, дустар, чна спортдиз бахшзава. ГъвечӀи дустар, чи программайра чун са шумуд сефер Мегьарамдхуьруьн райондин Советский хуьруьн жаван спортсменрикай раханай. Ингье къени чи ихтилат и хуьруьн жегьил спортсмендикай фида, и гъилера Римиев Абдулбаридикай. Римиев Абдулбари, адан буба Советский хуьре тӀвар-ван авай далдамчи Нияза гъвечӀи чӀавалай спортдал рикӀ алаз вердишарна. Хуьре аялринни жаванрин спортдин школа ачухай йикъалай инихъ Абдулбариди ина дзюдодай вердишвилер къачузва. Ина герек тир вири инвентарь, спортдин са шумуд жуьредай вердишвилер гузвай тренерарни ава. Школада кӀелзавай жегьилри вири чпин азад вахт ина акъудзава. Абдулбариди лагьайтӀа, дзюдодай вердишвилер къачузва. Адан тренер Пенжалиев Аким гададилай гзаф рази я. Яваш-яваш Абдулбаридин алакьунарни тежрибани хкаж жезва. Сифте районда дзюдодай кьиле фейи акъажунра пуд лагьай, гуьгъуьнай Советский хуьруьн жегьилрин арада кӀвенкӀвечивал патал акъажунра кьвед лагьай, идалайни гуьгъуьниз СССР-дин спортдин мастер Гьажимурадов рикӀел хуьнин лишан яз кьиле тухвай акъажунра ва СтӀал Сулейман рикӀел хуьнин лишан яз республиканский турнирда сад лагьай чкаяр кьуна. Абдулбариди гьакӀ республиканский турнирра ва акъажунрани иштиракна. Адаз сад лагьай дережадин дипломар, са шумудра грамотаяр ганва. Спортдал хьиз адан рикӀ музыкадал, тарсарални ала. Абдулбаридин тренерди, гададин диде-бубади, адан муаллимри гъвечӀи спортсмендик еке умудар кутазва. Къуй абурун умудар кьилиз акъатрай. Гила, дустар, чун «Квез чидани» рубрикадал элячӀзава. ГъвечӀи дустар, къе чун инсандин буйдикай рахада. Инсандин буйни дуьньядин аламатрикай сад я. Мад кьакьан буйдин инсанрикай чун чи са программада раханай. РикӀел хкун патал Гиннесан ктабда гьатай са шумуд касдин тӀварар кьан: американви Роберт Уодлоу, 2 метрни 74 сантиметри, Ливидай тир Сулейман Али Нашнуш, адан буй 2 метрни зур тир, Китайдай тир дишегьли Джин Лиман, адан буйни 2 метрни зур тир. Амма заз къе квез гъвечӀи буйдин инсанрикай ихтилат ийиз кӀанзава. Абуруз адет яз лилипутар лугьуда. Белки куьне Джонатан Твистан «Гулливер в стране лилипутов» ктаб кӀелна жеди, са гьихьтин ятӀани чирвилер квез гьанайни тахьана жеч. Эгер буйдиз кьакьанбур итимрик гзаф жедатӀа, лилипутар дишегьлийрик гзаф жезва. Виридалайни гъвечӀи дишегьли Голландияда хьаналда. Адаз вирида принцесса Полин лугьуз хьана. Дидедиз хьайила, адал 30 сантиметри алай лугьуда. КӀуьдиз хьайила, 35 сантиметри, вичяйни 1 килони зур къвез хьана. 19 йисав агакьайла, адан буй 48 сантиметрдив агакьна. Заланвални 3 килони зур хьана. Зеландиядай тир лилипутдал хайила, 23 сантиметр кьакьанвал алай лугьуда ва адай 340 грамм къвезвалдай. 16 йисав агакьайла, адай 4 кило къвезвалдай ва адан буйни зур метр ялдай. Чи Россиядай тир лилипут Константин Иванович Морозован буйдин кьакьанвал 52 сантиметр я. Адан 67 йис я. Ам Дмитриевск шегьердин яшлубур ва инвалидар патал интернатда яшамиш жезва. Константина вичи вичиз пек-партал цвазва, хъсандиз чӀагъан язава. Ам гьатта Лида лугьудай адетдин буй авай рушал эвленмишни хьанва. Абуру кьведани чпин кӀвал лап хъсандиз кьиле тухузва. Ингье ихьтин аламатарни ава, балаяр, дуьньяда. Вахт-вахтунда фу хуьрек нез, гьар юкъуз физкультура ийиз, диде-бубадин, чӀехибурун чӀалаз килигиз ва хъсандиз тарсар кӀелдай аялриз дуьньяда кьитдиз жезвай аламатдин крарикай хаталувал авач. ГъвечӀи дустар, 1 лагьай апрель къушарин югъ я. Мад абуру тӀебиатдиз, гьакӀни чаз гузвай хийирдикай квез виридаз чизва. Исятда абурун гуьзел сесерив кьуд пад ацӀанва. Абдулмуталибова лагьайвал, живер цӀрай ятари дяве туна кӀамара, къушарини манийрал чан хкана тамара. Эхь, гьар пакамахъ къушарин макьамар япар аваз чун ахварай аватзава. Ша чна, дустар, къушарикай зини Мурадова Эминадин арада хьайи ихтилатдихъ яб акалин. Эмина, ваз гьихьтин къушар чида? Чубарукар, хуьруьн нуькӀвер, керекулар, пехъер, билбилнуькӀ ва масабур. Ваз гьа къушари гьихьтин хийир гузватӀа чизвани чаз? Къушари чаз еке хийир гузва. Гьабуру багълариз, тарариз зиян гузвай гьашаратар незва. Къушар чи дустар я. Заз исятда и жигьетдай са гьикаяни кӀелиз кӀанзава. Гьа гьикаядин тӀвар «Вафалу къаравулар» я. Са хуьре гзаф багълар авай. Гатфарихъ тарари цуьк ахъайдай. Абурун къацу хилерал къушари шаддиз кьуьлер ийидай. Кьуд пата абурун шад манийрин ванер гьатдай. Зулуз тарарал ичер ва чуьхверар дигмиш жедай. Амма са гатфариз аялри къушарин мукар чукӀурна. Къушар и багъларай катна, мад абур иниз хтанач. Зул акъатна, ахпа кьуьдни алатна. ЦӀийи гатфар алукьна. Амма багълар секин ва пашман тир. Гатуз ина зиянкар гьашаратар, цӀарнахар, пепе-шепе бул хьана. Абуру тарарал алай пешер, цуьквер тӀуьна. Гатузни тарар, хъуьтӀуьзни хьиз, чуплах яз амукьна. Зул алукьна, багълара я ичер, я чуьхверар, я маса емишар хьанач. Аяларни сефил хьана. Гила заз квез са суал гуз кӀанзава. Вучиз гадаярни рушар багълара емишар хьанач? Эгер куьне дуьз жаваб гайитӀа, квез чир жеда къушарикай вуч хийир аватӀа. Гъвечӏи дустар, яваш-яваш чи программа эхирдиз къвезва. 1 лагьай апрель гьакӏ зарафатринни хъуьруьнрин югъни я. Гьавиляй чна чи программани са зарафатдин къаравилидал куьтягьзава. Муаллимди аялриз низ гьихьтин тарсар хуш я, гьи тарсар гайитӏа хъсан я лагьана суал гана. Жаваб гудай нубат Жамирзедал атана. Чан муаллим, лагьана Жамирзеди, а ви суалдиз за шадвилелди жаваб гуда. За ваз ихтияр гузва, Жамирзе, лагь. Сифте тарс, чан муаллим, физкультурадинди хьун герек я. Ада чи виридан гъил-кӏвач ахварикай хкудда, ачухарда, кефи хъсанарда, иштягь ачухда. Ахпа кьвед лагьай тарс, чан муаллим, шикилринди хьуй. И тарсуни жуваз дуьнья, чилер, цавар сада сад кӀанарда. Рази я зун, ахпа пуд лагьай тарс тӀуьн-хъунинди хьайитӀа, пис жедач ман. И тарсуни жуваз хуьрекарни гьазуриз чирда, физкультуради ачухрай, шикилрин тарсуни вич мадни къати авур иштягьни секинарда. Агьа, пис фикир туш, сивик хъверхъ акатна муаллимдин. Ахпа, Жамирзе? Кьуд лагьай тарс манийринди я. ТӀуьна, хъвана кефли хьайила, манияр, кьуьлер хъсан затӀар я, чан муаллим. Абуру инсандин уьмуьр яргъи ийида. Де хьурай, ахпа? Ахпа математика, ни шумуд мани лагьанатӀа, шумуд кьуьл авунатӀа, физкультурадай ни гьи чка кьунатӀа, регьятдиз гьисабиз жеда. ЧӀалан тарс вавай кьиле тухун тавуртӀани жеда, вучиз лагьайтӀа чун гьакӀани рахазва кьван, авачни тахьайтӀа? Хъсан фикирар я, чан муаллимдин. За абурукай чи министрдиз хабар гуда, къуй са приказ акъудрай. Приказ-мирказ заз чидач ман, чан муаллим. И фикирар чи дахдинбур я. Абурун кӀаникай за чи кӀвале къулни чӀугунва. Гьа иналди, играми балаяр, чи программайрин вахт куьтягь жезва, куьн сагърай.